yn chwarae. Ydw i angen gadael? Na, allai mynd I spectate. Oce. Pan mae'r gym yn dechrau. Oce, ffantastig. Na, mae hwn yn iawn. Felly bydd Fox, dwi ddim ar yr audio, ond bydd e'n ymuno yn y gêm. So, Mostyn yw hwnna. Felly, Mostyn, os ti eisiau ymuno a... pa tîm wyt ti di mynd... Dwi ar gym y fideo. So ti ar gêm y fideo. Oce, so 1 yn erbyn 1, 5 munud. Ni'n mynd I gweld pwy sydd yn figol. Pwy yw'r gorau yn Rocket League. Mae Mostyn yn mynd I trwsio I sefyllfa Discord ar gyfer y sesiwn nesaf. Felly, bydd ni gyd yn gallu clywed fe ar un pryd. Ond ie, 1 yn erbyn 1. Wel, mae lle yma'n edrych rhywbeth fel Apocalypse neu rhywbeth fel Mad Max neu lleoliad. Ww. O, gol cyntaf I Harry. Da iawn, Harry. Diolch. Good. Da iawn. Right. Gawn ni weld os mae Mostyn am ddod nôl nawr. 5 munud. Bydd e'n nillwr am wythnos yma. Pwy bynnag sydd yn ennill y gêm yma, felly dim pwysau. Oh. Wow. Felly, pa lefel dwedais ti bod ti ar hyn o bryd, Harry? Dwi ar lefel 299 a di bod ar lefel 300. Wow, okay. Fantastic. Na, mae hwn yn un o'r cystadlaethau cystadleuol chwaraeon. Felly mae yna cynghrair ysgolion Prydain ar gyfer y gêm yma. A fi'n gwybod mae ysgol Cwmrymni yn mynd I ddechrau gyda tîm y mis Medi, felly gobeithio gallwn ni ddilyn neu llwybr beth maen nhw'n wneud a bydd yna cynrychiolaeth o ran crew sy'n gallu siarad Cymraeg hefyd sy'n eitha diddorol. O, da iawn. Gwych. Tri dim. Come on, Mostyn, ble ych chi angen dod nôl nawr? Oh na. Dwi'n gwybod os fi'n gallu gwylio unrhyw mwy. Falle fi rhaid fi dymuno mewn a trio helpu. Be ti'n meddwl, Harry? Be ti'n hapus I fi wneud hynny? Ie, falle. Wneud yn fwy cystadleuol. Okay, Ymunwch. Let's change team. A pwy yw... Right, okay. Dyma ni. Da iawn. Right, 4-1. Dyma ni. Yn dod nôl. Oh no. Na. Stopio fe. Mostyn! Oh.
Da iawn. Dyma'r pwynt nawr lle bydde wedi bod yn defnyddiol I mostyn bod ar Discord, ond gobeithio gallwn ni trwysio hwnna erbyn tro nesa. Bod e'n gallu cael gafal ar cyfrif Discord, achos gallai dweud, roi, pasu fe mewn! Sim clem dy fi beth o fe'n meddwl ar hyn o bryd, ond... Oh! Go on! Mostyn! A fi'n gweithio arno fe, so fi'n gallu clywed fi. Go on! Dyna ni! Wee! Oh! Felly Xbox One ti'n chwarae ar, Harry? Yeah. Ah, cool. Nawn ni gael crew mwy o ni'n chwarae tro nesa. Gobeithio gallu... Chi'n gallu chwarae 4 yn erbyn 4 sy'n eitha hwyl. Yeah. O na! Yes. O, dear. O, mostyn bach. Be ti'n neud? O. Oedd hwnna right o ochr ti hefyd, o'r gôl ti. Wow. So, bydde ti'n... Mae gwell dy ti chwaer Rocket League neu Minecraft, neu bach o'r ddau? Dwi'n hoffi chwarae bach o'r ddau. Ie. So maen nhw yn hollol wahanol yn dydyn nhw, felly... Ie. Na. Dyma ni. Siawns ma... O, na! Oh. Yeah! Oh, mae'n agos nawr. Ie, os oes ffrindiau dy ti, Harry, sydd â diddordeb ar gyfer y sesiwn nesaf, just atgoffa nhw o flaen llaw, a ie, ni'n gallu, bydd e'n gret I gael mwy, ni'n gallu gael mwy o ni. Dwi'n nabod, mae clwb game y fideo a crew o bobl ifanc, felly gallen ni gael nhw yn rhan o fe hefyd. A ie, mwy gorau. Os... Oh, na! Oh, na. Un 16 eiliad I sgorio 2 waith. Oh, na. Methu gael ti sgorio, sorry. Oh, wel, oedd hwnna'n eitha parchus yn y diwedd, tio, 5-3. Oh, da iawn. Da iawn, Harry, diolch am chwarae. So, ie, gobeithio gallwn ni trefnu fwy o sesiynau yma. Yn amlwg o'n I jyst wedi wneud stream cyflym I heddiw. Ond, ie, os oes diddordeb dy chi, cadw golwg o gwybodaeth Menter Caerdydd a byddwn ni'n gallu... byddai'n cael cwpl o bobl falle o Menter Caerffili hefyd gallwn ni wneud fel bach o peth fanna gyda crew o Caerffili a cael match yn erbyn crew Caerdydd, bydd hwnna'n eitha hwyl. Ond ie, mae hwn yn mynd allan nawr yn stream ar game y fideo. Felly, diolch am eich ymynedd. Fi'n gwybod tro cyntaf I pawb dod i'r arfer gyda Discord a ymuno a siarad ar stream yn peth newydd. So da iawn ti am gallu ymdopi gyda hynny. A na I gweld chi gyd tro nesa. Iawn, hwyl fawr. Pob hwyl, ta-ra.